Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, terlebih kam Moria si nikelengi bas Tuhan Yesus Kristus. Seka me paksana kita banci er-PA, anem gia demi memutus rantai penularan virus COVID-19, kita harus ndalanken protokol kesehatan, la banci pulung ras-ras, la banci jumpa pedempak ayo, tapi tetap kita banci jumpa ras Tuhan, ras cidahken kiniserahen i bas pusuh, i bas ngadap man Tuhan, i bas ketedehen ateta ngaloken kebenaren katana ras pasu-pasuna, bage pe mpermuliaken Dibata. E maka, bengket ka kita bas PA-nta sekalenda ersikap kita, perlebe rende kita i bas ende-endenta nomor 350. 350, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kelengi kebenaren, pedahlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reme wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedah min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reme wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam la erngadi-ngadi bas kegeluhen kami nari, o Bapa si ni Surga. Ras kami jine ngataken bujur, sebab keleng ateNdu labo pernah erleka i bas kami nari, si kugapana pe peralinen kegeluhen kami. Janah em sebabna, i tengah-tengah pandemi COVID-19, si ngarusken kami la banci pulung jumpa pedempak ayo. Tapi la jadi abat alangen man kami guna banci jumpa ras Kam. Bage pe ersada ras teman-teman kami bas pusuh ras perukuren. I bas ketedehen ate ngaloken kata ras kebenaren rikut pasu-pasuNdu. Er-PA kami, Tuhan. Nehenlah pusuh kami ersada guna pemuliaken Kam. Ras ketedehen ate kami ngaloken kebenaren kataNdu e. Erdalanken si e, bere KesahNdu si Badia e nampati kami. I bas kami ngoge bahan PA kami, ras ngerungkenca seh kari mencoba berefleksi, seh maka i bas peralinen kegeluhen kami enda, banci kami ipakeken Kam guna naruhken anak kami ku bas si mehuli rikutken peratenNdu. Reh Kam kerina perukuren kami si la ngena ateNdu, bereken dage man kami kebenaren kataNdu i bas PA enda, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Moria si kelengi Tuhan, kata Dibata ntah pe nats si jadi bahan PA-nta enggo iaturken i bas bimbingenta, sekalenda ibuat i bas kitab Kejadin. Kejadin bindu 27 ayat 1 seh 13. Mari ras-ras kita mbuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita mperdiateken nats enda. iogeken kami, bagenda me si isuratken, ipasu-pasu Isak si Jakup. Tupung si e Isak enggo metua, janah enggo seleng matana. Idilona anakna sintua Esau, nina man bana, "O anakku." "Kai, Bapa?" nina Esau ngaloi. Nina Isak, "Idahndu nge kap maka aku enggo metua. Tapi lanai bo ndekah, tah lanai bo ndekah aku nggeluh. Buat dage panah ras anak panahndu, to ku kerangen kam erburu, buat sada rubia-rubia man bangku. Tasakken man bangku pangan si ntabeh kuakap, jenari baba man bangku, kenca kupan kupasu-pasu ateku kam ope aku mate." Tapi sanga ercakap-cakap Esau ras Isak, kepeken ibegiken Ribka. E maka kenca lawes Esau erburu, nina Ribka man Jakup, "Enda denga nge kubegi ikataken bapandu man Esau, 'To buat sada rubia-rubia tasakken e bangku. Kenca kupan kupasu-pasu kam i lebe-lebe Tuhan ope denga aku mate.' E maka, nakku," nina Ribka tole, "begiken ras ikutken kai si kukataken. To, pilihi dua kambing si mburna, gelah kutasakken sitik pangan si ntabeh, si tabehna kal akap bapandu. Kenca bage, ibabandu kari man bana gelah ipanna, maka ipasu-pasuna kam ope ia mate." Tapi nina Jakup man nandena, "Ietehndu nge Esau kalak si ermbulu badanna, tapi aku lang. Ntah iderap bapa kari aku, ma ietehna kutipu ia, alu bage sumpah nge dat aku labo pasu-pasu." Nina nandena, "Aku nanggungsa sumpah si seh man bandu, anakku. Bahanlah bagi si kukataken e, tolah buat kambing e man bangku." Enda me kata ndai. Tetep anak istimewa. Mejuah-juah, salam sehat sekali nari man bandu Moria kerina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kuan-kuan kalak Karo rusur ibelasken maka nina, piga pe anak e kelengna seri nge, ngenana beda. Rusur ibelasken, ma bage kin. Engkai maka kelengna seri, keleng kal kin ate. Ape ngerana soal kesahna e, mis nge. Kai pe kita ngasup nge ngasamkensa, gelah terkelin anakta, adi enggo nggang gua-gua gelarna, adi mengancam ku bas kesehatenna misalna. Tapi ngenana ndai, banci beda engkai, sebab kita menyikapi anak-anakta e rikutken pengakapta. Adi beluh ia man ukurta arah pengeranana, ngena ateta. Ntah bagi ukurta siakap pengkebetna, ngena ateta. Lang cera gutul kal pe anakta adi kelengna ndai gua pe keleng. Bage kepeken, maka kata enda kadang bicara gia la siakap pas, nyatana bage denga rusur megati silakoken i bas kegeluhen enda. Piga anakta kelengna seri, ngenana beda. Tapi bage kin nge dia pas? Tentu lang. Engkai? Sebab bagaimanapun anak kita adalah Tuhan si pelimikensa. Adi Tuhan si pelimikensa, kuh nge kiniulin si ibereken Dibata man bana. Saja sisikapi peratenta maun-maun la sidat kiniulin e, sidarami si bagi ukurta bas kiniulin, bas anak si sada sidat, bas anak si deban la sidat. Seh maka terbelas me si ndai. Kelengna seri, ngenana lang. Moria si kelengi Tuhan. Kai si jadi? Anakta saling cemburu, sician-cianen. Adi perikopta sekalenda bicara iterusken e, jadi me perubaten, permusuhen. Anan gia dungna pagi renanken uya mulihi rembak ras Dibata, sialem-alemen salah kalak enda, tapi bukan peran orang tua lagi yang berlaku di sana, tapi Kerembakenna ras Dibata erbahanca turah ukurna pekepar guna sialem-alemen salah, tapi peran orang tua ndai perubatken. Mari dage erlajar kita arah bahan PANT-na. Situhuna, Ishak ras Ribka adalah pasangan yang iperjumpaken Dibata cukup luar biasa. Masih ingat uga kemahen Tuhan, kemahen Abraham, si Eliezer ndarami kemerahen man Ishak. Pertoton nge ngenca pejumpakenca Eliezer ras Ribka enda ras mbabasa man Ishak jadi kemerahenna, ras ngena kal ate Ishak pe ras sesada kal arihna. Keluarga yang hidup dalam persekutuan dengan Tuhan. Memang. Tapi ula terlena. Ula terlena, ia jabu kami, jabu kalak Kristen kap, ras kami usur ku gereja. Ninta kari usur. Ishak Ribka, kalak si erkemalangen man Tuhan, hidup dan janji Tuhan, gitu. Tapi tengah-tengah keluarga enda jadi me pendidikan anak ibereken secara tidak benar. Sekali enda contoh negatif si bereken kita, si bereken man banta. Kai contoh negatif e? Ishak Ribka ndatken situhuna anak kembar. Tapi kembar pe ula kal situntut anakta seri kerina, lang. Hargailah perbedaan si bereken Tuhan man anakta, dan tiap anak itu dalam keberbedaannya semua punya kebaikan bas Dibata nari. Bage situhuna. Bage me pe Esau ras Jakup. Esau bicara gia kembar, tubuh ia leben, ia nge sintua, e maka Jakup. Kai si jadi? Sada nande, sada bapa pe sekali nari labo seri. Baik dari segi postur tubuh pe. Postur tubuh, Esau rembulu dagingna, tapi Jakup melikas. Esau hobina kal erburu, tapi Jakup orang rumahan, rembak ras nandena. Janah tentu pasti sering bantu-bantu e, maka rembak ia ras nandena katawari paksa. Kai si jadi? Selera mereka menjadi tantangan, selera Ishak dan selera Ribka menjadi tantangan, menjadi justru bumerang. Engkai? Ishak ngikutken selerana suka akan hasil buruan. E maka jadi kal atena Esau, terlebih anak sintua ka, tradisi pe naruhken Ishak guna begitu menghargai Esau. Sementara Jakup ngena ate nandena si mungkin rumahan ras rusur, bicara kin kita genduari, nampati cuci piring, ngepel, kirahina ka uis, maun gosokna ka, erdakan pe sampatina, sitik lebuhken mis aloina, adi Esau tah ja ia. Nande, e me Ribka ngenan atena. E ka Jakup, Jakup orang rumahan lagi kin. Jadi selera kalak ndai erbahansa kalak enda makin jauh tembok pemisah antara Jakup ras Esau, sikap orang tua. Janah rikutken kebiasaan si jadi, maka sekalak bapa metedeh kal nehken kata pemasu-masun anakna adi enggo ia metua, terlebih igejapna lanai gedang umurna, bagem si Ishak paksa si ndai enggo metua, matana pe seleng, ersura-sura nehken pasu-pasu e. E maka suruhna anakna ndai, "To berkat kam ku kerahen, baba panahndu, buat anak panahndu, dat buat sada rubia-rubia, tasakken kari man bangku, gelah kenca kupan, kupasu-pasu kam." E nina Ishak man Esau. Ise Esau e? Anak Ribka, anakna sintua. Tapi la kal atena man Esau, sebab ngenan atena Jakup. Kelengna ndai seri, ngenana ndai beda, ngenan ate Ribka, Jakup. E maka, erpalasken si e, enda pe jadi catatan kang kepeken Moria si kelengi Tuhan. Adi beda ngenana, maun-maun keleng ate pe lit ka pergeserna sitik. E maka la kel ate Ribka, Esau ipasu-pasu, tapi Jakup lah. E maka seh maka ibuat sada strategi. Tokohina perbulangenna, tokohina anakna sintua, babaina anakna nipu, erdandanken ngikutken selerana. E cataten sekalenda, Moria si kelengi Tuhan, terkhusus kam Moria, Ribka me sekalenda jadi teladan yang tidak baik. Contoh negatif sekalenda Ribka menyikapisa. Demi seh sura-surana, erdandanken ngenana atena nandangi sekalak anak si bagi ukurna, e me Jakup. E maka ilakoken me, Esau erburu, gelarna pe erburu, maka ndekah maka dat. Sementara Jakup suruh nandena muat i bas karangna, memuat kenca nari ngenca, pedas tasak. Nina guna kai e, gelah ipasu-pasu bapandu kam kari. Inilah contoh yang tidak baik tadi, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi bage, e kepe harus si bongkar bas dirinta nari, ula erpalasken ngena-ngena ateta. Pandanganta sa jangan secara subjektif nandangi anakta, tapi secara objektiflah nen anakta enda kai kiniulin Dibata si bereken man bana, elah si ergaken. Erbicara-bicara kita, erbicara-bicara kita. Sebab bicara si terusken kari enda, nandangi ipeburo me kari Jakup ndai. Sebab mbiar man seninana, lompat nge kari. Puluhen tahun maka enggo kari banci jumpa ras abangna Esau. Tentu bage ras Ribka. Kesirangen kang jadina, rubat belin. E kepeken perulihenna, ge kin enda. Engkai e, sekali nari, dandanken Ribka bertindak seturut seleranya ngena atena. Erbicara-bicara ning kami ndai, bicara kap min ndai bijak Isak ras Ribka, rikutken budaya tradisi yang berlaku, ipasu-pasu anak sintua, tambahken ajar ula lupaken agindu, kam nge kari sambar gancih kami engkelengi agindu e adi enggo kami lanai lit. Betapa kedua mereka akan erat persekutuannya, dame, ras la kekurangan pasu-pasu Dibata, mage kin. Di pemasmur naksikensa, andiko ulina ras senangna adi kalak ras senina sada perarih nina me kin, ku je me pasu-pasu Tuhan. Kita erbicara-bicara. Ternyata itu tidak terjadi. Kenapa? Karena peran seorang ibu yang tidak baik menurut seleranya. Jadi, sekalenda maka natsta ngingetken kita maka si gugapana pe anak-anakta itu adalah anak yang istimewa. Karena dia adalah ipeliniken Dibata ku tengah-tengah jabunta. Sang Penciptanya betapa luar biasa. Maka ciptaannya anak-anakta e si gugapa pe. Uga karakterna, kai ka hobina, kita harus ngergakensa, ngkembangkensa guna kemulian Dibata. Ras jeng kari maka malem ateta ula bagi Ribka. Jadi bage Moria si ikelengi Tuhan, enda me jadi cataten-cataten si perlu igarisbawahi, maka terpuji Dibata si njujurken kesempaten man banta pembimbing anakta. Tadingken pengakap-pengakapta, idola-idolanta dari segala lini i bas anakta, gelah ola turah perubaten bas anakta. Adi aku pe secara pribadi nai, tondel kal ukurku, adi sempat banding-bandingken orang tua, dirinta ras anakna si deban. Maun-maun anak kalak e ka pe. Kalak e me si ban bahasana bage kin. Anak si deban ka banna bandingen, nen min anak si anu ah nina. Bage, bage, bage kal ia, bandingkenna, tondel kal ukur. Maka wari enda pe la banci lang tondel nge ukur anakta adi sibanding-bandingken ia rusur. sipaksaken ia bagi ukurta, sementara ada rancangan yang lebih indah. Katakanlah misalna milih jurusen pe i bas kuliah. Idolanta kal kedokteran misalna. Idola anakta lae sipaksaken. Apakah satu-satunya menjadi dokter bisa memuliakan Tuhan ras menjadi berkat di kehidupan ini? Salah satu nge ngenca, bukan satu-satunya. Ada kesempatan yang lain, dengan cara yang lain. Kai kin jurusen si langna kel ateta maun-maun, e pe banci pakeken Tuhan secara luar biasa guna mpermuliaken Ia ras gini-ulin guna kegeluhen jelma si nterem. Contoh sederhana, Moria si ikelengi Tuhan. Alu bage, mari dage maka ola siusih Ribka, tapi marilah metenget megermet kita nandangi kerina anak-anakta. Semaka sieteh kiniulin-kiniulin Dibata, kespesifikan, kekhususen anakta masing-masing, ras em sialoken si jadi ngena ateta, sikembangken potensi si ibereken Dibata man bana, guna mpermuliaken Tuhan ras kiniulin man kegeluhen enda, em pe kari jadi kesangapen man banta. Bicara perikopta ndai, erlajar kami Ribka nggejapken ulih erburu ndai, ntabeh kang kari akapna bage kin. Bage kira-kira bage. Janah bicara sekali-sekalin, dilona kami misalna Esau pe misalna nampati ia raduken. Suruhna kami misalna Jakup guna kompak dengan abangnya, banci ka nge. Atau mengkembangkan masing-masing talentanya, tapi ngiken sengergakensa pekepar i adep-adepen Dibata ras adep-adepen orang tua, tentu bertumbuh berkembang anakta bagi si ngena ate Tuhan. Terdauhen iajak kita berefleksi arah bahan PA-nta sekalenda, nina, kuga nge pendapatta kerna biak Isak ras Ribka? Kai bedana ras perserina ras kita? Adi Isak Ribka nde enggo sipetangkas nge kita enda. Kita ras kita. Coba berefleksi kita man dirinta, uga ka nge enda bandingken ras Isak ras Ribka. Sipeduaken, kam Moria si enggo mbelin anakndu, turiken pengalamenndu nandai biak anakndu ras ulihna. Tandaindu ras isemangatindu ulihna kai. La ieteh, sipaksaken. Misalna, kai ka ulihna, mungkin banci sikembangken i bas berefleksi enda. E maka, Moria si kitik denga anakna, turiken harapenndu ras tekadndu nandangi anak. Cubaken berbagi ka kita, share-ken adi berhasil refleksindu, banci ka nge berbagi kam ku Moria arah grup, gelah ras kita ndatken kebenaran kata. Si pasti, setiap anak adalah istimewa. Setiap anak pasti Tuhan rancang untuk rancangannya yang indah. Ras la banci lang sialoken bagi ia lit, ras siamini kiniulin Dibata i bas diri anakta, la erpalasken selera ntah pe ngena-ngena ateta. I bas bage Tuhan nge si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si jadi renungen kami ngingetken kami, maka tep-tep anak kami kerina istimewa. Sebab bekas tinepaNdu kap ia, amin gia arah bertin pernanden nari. Berbeda-beda ia, tapi kepeken seri nge ulina i adep-adepenNdu. Saja la banci lang erlajar kami ngangkai kekhususen anak-anak kami kerina ngergakensa, ras mbimbingsa, ras pebelin-belinsa ku bas si ngena ateNdu. Seh maka si kugapa pe anak kami atan bas kerajanNdu, ras ipakeken Kam jadi alaronNdu guna bau pasu-pasu bas kegeluhen enda, em jadi kesangapen man kami. KesahNdu si Badia mpengasup kami nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. E maka rikutken semalna i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken nge enda persembahenta. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 249, 249, siendeken ayat 1 ras ayat 5. bas geluhku, sikut kena Dibata, dateng mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi delementa. Mata ukurna rebana, gelap peratenna siangkat. Adi geluhta ikepkepna, tentu malem kal ateta. Si ikut pedah Dibata, dateng mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi delementa. Marilah ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. Bujur la erngadi-ngadi ipersembahken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab tangkas tergejap man kami, keleng ateNdu nge si labo pernah erleka i bas kami nari. Anem gia erbage-bage dampar kegeluhen si bentasi kami, termasuk bas pandemi Covid-19 enda. Enggo ka banci ngerembakken diri ku Kam, Tuhan. Enggo ka aloken kami kebenaren kataNdu. Kuga kami arus pebelin-belin anak kami ras ngergakenca rikutken ia lit, sebab kerina istimewa. Bujur Bapa, ras i bas keleng ateNdu si impar lit asa dalanna kami ngataken bujur. Paksa enda banci kami mereken persembahen guna mpermuliaken Kam, ras guna kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanen, terkhusus i bas persekutuan kategorial Moria. Totoken kami diri kami, jabu dahin usaha si banci ilakoken kami rikutken kesempaten si ibereken man kami i tengah-tengah pandemi Covid-19 enda pe. Pentar kami ndalankenca, seh maka i bas ndahikenca e pe enggo kami ermalem ate, ras la kurang dalan man baNdu Tuhan guna ncukupken kerina keperlun kami. Anem gia pergumulen e ertambah-tambah, terimbas pe ku bas pendahin ras perekonomin kami. Tek kami, o Bapa, itaruhken Kam kami guna ngasup ngataken bujur, katawari paksa pe labo saja arah duit, tapi arah kerina dampar kegeluhen kami. Kerina dage keberadaan jabu kami, endesken kami ku bas tanNdu. E maka totoken kami, kerna kerina anak-anakNdu si lit bas jabu kami, bage pe i tengah-tengah gerejaNdu, tengah-tengah masyarakat i bas doni tinimpaNdu enda. Gelah ngasup kerina menumbuh kembangken kiniulin-kiniulin si ibereken Kam man bana. Pasu-pasu Kam kai si sehken kerina kalak si banci mbimbingsa, termasuk pendamping, guru, dosen, terlebih kami orang tua, gelah anak-anak kami banci ngayuken rancangenNdu si mehuli kal i bas kegeluhenna. Sebo bene i bas peralin kegeluhen enda ngikutken peraten si jahat. Pasu-pasu Kam program gerejaNdu i bas mereken pelayanen pembinaan nandangi anak-anak kami, generasi muda, gelah tetap jadi pasu-pasu. Bapa, malem ate kami er-PA wari enda. Tedeh ate kami bas PA kami berikutna pe atan kami, pedauh abat alangen, pasu-pasu Kam persikapen kami kerna si e. Seh maka kedaten labo lit si banci ngambati kami guna ndatken kebenaran kataNdu ras permuliaken Kam. Jenari ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami si lit denga i bas penakiten, i bas pemulihen kesehatan. Subuk irawat secara intensif i rumah sakit, bage pe mulihi i rumah. Pasu-pasu Kam Bapa, petetap Kam atena, bereken semangat, pepalemken i bas penakit nari. Tuturi dokter perawat ras pasu-pasu Kam tambar tindaken ras perawaten si ibereken man bana. Keluarga pe pasu-pasu Kam, tek kami pedas ia mandani bas pinaken nangtang i bas pergumulenna nari. Bapa, totoken kami pe keluarga si erceda ate. Pegegeh ia pulih Kam Bapa gelah la ia celus, tapi rembakina ku Kam katawari paksa pe. Tetap kami ertoto kerna pergumulen kami enda. La terlingen matandu seh ku pusuh kami si mbagesna kal nangtang ate kami bas perbeben kami enda, Tuhan. E maka pasu-pasu Kamlah kebijaken si dalanken kami memutus rantai penularan virus COVID enda. Proses vaksinasi bage pe ndalanken protokol kesehatan. Pasu-pasu Kam kami, Bapa, ras jabu kami, ula kal sempat terpapar em ketengen ate kami. Alu bage kami tetap badia, Bapa, pasu-pasu bas kegeluhen enda. Terusi kami dage kerina dampar kegeluhen kami. Bahan Tuhan tetap jinggan si kami dahi si lakuken kami guna kemulian gelarNdu saja. Jem kami ermalem ate katawari paksa pe ras jabu kami jadi alat guna pebelin-belin anak kami ngergaken kiniulinndu si lit bas tep-tep kalak anak kami. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si nggeluh, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sala min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man bandu kerina Moria si kelengi Tuhan, PA-nta nggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikut, ergaken anak-anak kerina tengah jabu, bimbing ia menumbuh kembangken kiniulin Dibata si ititipken man bana, gelah anakta erguna man kerajan Dibata, kesangapen man banta, kiniulin man doni tinepa Dibata. Bujur.